Diolch am y cyfle i allu beirniadu'r cystadleuaeth yma, sef dynwared rhywun enwog. Helo a chroeso nôl i Gan i Gymru 2020 hefo fi a Tristan Ellis Morris. O, dwi 'di exeitio'n lan de. Y nesaf i cystadlu'n Gan i Gymru 2020, dyma i chi. Anfona fangel o tati. Wel, helo, siwmai, Stewart Roberts yma, beirniad cystadlaeth offerynnol. Dyma beirniadaeth, y gystadleuaeth, y deuawd agored. Mwynheuais i yr ymdrechion ac yn ni gwyd gan y côr. Da iawn i bob gystadleurau roedd eich gesiadau ddim yn ffôl. Ond mae rhaid i fi just dewis un enillydd o'r tri. Beth i'n ei dechrau hwnna nawr? Mae sut a bod y byd, mae pawb yn gweithio ar y hyd, breuddwyd yn fydd yn creu y pethau flin. Breuddwyd yn y byd lle ni'n gytun. Dyma ganlyniad gystadleuaeth llefaru unigol. Yn nwylo'r enfys. Ambell waith mae'r haul yn cymryd amser i ymddangos, pan fo'r byd ar gau fel traeth yn y gaeaf, pan fydd panig, anobaith, ansicrwydd, ofn, pan nad oes trefn, hannyn ein gweld y byd trwy'r ffenest gefr. Ond, daw hael. Ga i ddiolch i ddechrau am y gwahoddiad i fi ac i dad i ferniadu gystadleuaeth y gader. Newid byd. Hireisi rydym am weld ein gilydd, am fwynhau cwmni, dy gyffwrdd heb gywilydd, am dyfu'n gryfach, tyfu'n hun. Gweld eisiau bywyd go iawn. Bywyd heb gwarantîn. Bardd y gader eleni yw Sinsil i mi. Da iawn, Rachel. Mae ddawns yn ardderthog. Cystadleuaeth, darn, sioe gerdd. Paid poeni, colli pentis, dim angen creu poen annisgwyl. Chwerthin at y ben, dweud y drefn neu cen i ben. Ni ddim yn dweud sori beth wedais i, ddim yn dweud sori beth wedodd fi, ddim yn dweud sori beth wedais i. Paid colli pentis. Cystadleuaeth ffotograffiaeth a celf. Llongyfarchiadau Blodwen. Aelwyd Cwm Rhondda, diolch o galon am ofyn i fi i feirniadu'r gystadleuaeth lip sync yn eich Eisteddfod chi. Dwi'n modd yn gofyn am dy wen. Dwi ddim eisiau gormod, ti'm yn gorfod gwneud unrhyw beth. Unrhyw beth. Chdi a dy griw bach ffyddlon yn sipyn ar dwi'n a ddychmygol goron fel tai chdi ydi'r Queen. Ydi'r Queen. Deryn di
Paid am meiddio canu'r alaw sgwennes di. Ma'n torri'n halon ni eda nawr. Dos i ffeindi'r mana ble mae bob dim dal yn iawn. Ac yna cadw a sedd i mi. Cyn gynted ar modd fyddai yno yn eistedd ar dy gri. A gawn i wenu am hyn. Dawn dyddiau o gyfur oriau. Doedd y wenu mi fan hyn. O'r gyntaf hyd at y dwytha. Doedd y wenu mi. Paid a troed y gawn. Fod yr eiliad yn teimlo'n mor ddidrefn. Di'r siwrna byth ar benner ag ysau. Mae'r byd yn dal i symud pa mae'r ffyrdd i gyd ar gael. A phan fawr awr i dorri'n rhydd. Cyn gynted ar modd fyddai nôl yn dy gwmni ar dy gri. A gawn i wenu am